Халсарты куыст чи кӕны, уыдонӕн та хъӕууон хӕдзарады министрад дӕтты гранттӕ. Курдиӕттӕ бадӕттыны ӕмгъуыд фӕци абон. Паддзахадон ӕххуыс райсынмӕ бахатыдысты 13 адӕймаджы. Ныридӕгӕн дзы ӕнтыстджынӕй пайда чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис. Зӕгъӕм, Кировы районы. Уым ис 30 хъӕууон хи хӕдзарады. Фермертӕ иууылдӕр сӕ куыст райдыдтой грантты фӕрцы. Ныр сӕ гӕнӕнтӕ систы уӕрӕх. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн у. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ. Комайты Ренат йӕхи фӕлвары хъӕууон хӕдзарады къабазы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъомтӕм зилын бирӕ уарзы. Фермӕ саразыны хъуыды дӕр ӕм уый тыххӕй фӕзынд. Ацы къабазы кусын ӕй тынг фӕндыд, фӕлӕ йӕ къух нӕ амыдта. 2010 азы Комайты Ренаты хъуыддӕгтӕ хуыздӕрырдӕм аивтой. Федералон программӕйы фӕлгӕты йӕ фӕнд сӕххӕст кодта. Нӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтам Министерство сельских хозяйства ӕмӕ продовольствимӕ ӕмӕ сбӕлвырд кодтой, грант нын радтой сентябры мӕйы. 29 декабры ӕрластам фос Воронежской областӕй, племхозяйствойӕ, скот весь племенной. Ердын афтӕ фылдӕр зон. 25 сӕр сластам. Фермӕйы дары 30 сӕрӕй фылдӕр. Уыдонӕй 25 сты хъудзытӕ, ӕхсӕз та родтӕ. Комайты Ренат фӕнд кӕны хъомты нымӕцыл бафтауын. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ ӕрыгон фермеры къухы бафтой, уый тыххӕй йӕ хъӕуы йӕ бӕстыхай дӕр фестырдӕр кӕнын. Ныридӕгӕн йӕ куыстӕй пайда нӕма уыны. Ӕрмӕст ын фаг кӕнынц фосӕн дохтырмӕ фӕдзурынмӕ ӕмӕ холлаг балхӕнынӕн. Фӕлӕ амалхъом адӕймаг ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Ацы куыст республикӕйы фӕлтӕр лидзы республикӕйы ӕмӕ мах та фӕнды нӕхи республикӕйы, цӕмӕй исты пайда кӕнӕм, исты кусӕм, исты архайӕм. Ацы фӕндтӕ нӕм и ӕмӕ сӕ нӕ къухы куыд ӕфтынц, афтӕ сӕ архайӕм. Авлохты Гайоз фосы куыст кӕны 1990 азӕй нырмӕ. Йӕхи хъаруйӕ сног кодта колхозы фермӕйы зӕронд бӕстыхай. Фермеры фӕндыд йӕ куыстуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уый тыххӕй республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ грант райсынмӕ йӕ курдиат балӕвӕрдта. 2008 азы йын йӕ хъуыддаг сарӕзтой. Райстам 8 милуаны, мӕ дзы балхӕдтам гӕрзгуытӕ. Это красностепной порода ӕмӕ шведский порода. Ӕмӕ райдыдтой ерзайын. Сӕрӕвӕдтӕ сын хъусут? Кӕцӕй сӕ баластат? Ставрополӕй, Левакумский районӕй. Стӕй Ӕрыдонӕй шведский порода, совхоз, совхозӕй, Мирзаевой. Стурвосӕй уӕлдай ма фермӕйы ис лыстӕг фос дӕр. Ӕдыппӕтӕй фӕндзай авд сӕры. Фӕлӕ фидӕнмӕ сӕ нымӕц хъуамӕ суа 500. Цӕмӕй амалхъом адӕймаг уыцы хъуыддаг сараза, уый тыххӕй йын хъӕуы йӕ фермӕ фестырдӕр кӕнын. Авлохты Гайоз куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм иу аиварсинаг фарста ис. Сӕйрагдӕр ног корпус. Обязательно ног корпус куы нӕ саразӕм, уӕд нас работа махӕн ацӕудзӕн на смарку, ницы бакуыстам, уӕд хъомтӕн бынат нӕй. Ӕрмӕстдӕр бӕстыхай. Бӕстыхай. Вода есть, все есть, пастбище есть, хӕринаг ис, алцыдӕр у, хизӕнтӕ ис. Но нету фермы, нету новой фермы, корпус. Чи бакусы тӕккӕ мӕнӕ ацы нӕвары куыстытӕ, чи кӕны вручную. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъӕууон хӕдзарады ӕнтыстджынӕй кӕй архайынц, уымӕн ӕвдисӕн у Кировы район. Ацы къабазы сӕм ис 30 куыстуаты, уыдонӕй дыууын иу сты амалхъом адӕмы. 2015 азӕй фӕстӕмӕ уыдон иууылдӕр райстой материалон ӕххуыс гранты хуызы, фӕлӕ ууыл не рлӕууыдысты. Ацы аз дӕр та балӕвӕрдтой ног грантополучательтӕ Кировы районӕй. Фараст адӕймаджы уыдонӕй начинающие фермертӕ сты фондз, цыппар та семейный фермӕмӕ. Уыдон та кӕд рамбулой гранттӕ, уӕд та уыдон дӕр райсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ та уыдон дӕр бакӕндзысты кусӕн бынӕттӕ, стӕй фыдӕбон кӕндзысты ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бинонтӕ цӕмӕй дарой, уый сын уыдзӕн. Паддзахадон ӕххуыс ӕппӕт хӕрдзтыл нӕ ахӕссы, фӕлӕ фадат дӕтты фыццаг ӕмӕ сӕйраг къахдзӕф акӕнынмӕ. Ахӕм ӕххуысы руаджы адӕммӕ ныфс фӕзыны хъӕууон хӕдзарады хи бафӕлварын. Уый та у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕристӕй иу. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Хъозаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.